Manipur Laibakta, Sakabda, Chamaga Marfu Tarukta, Tautingmangna, Ningthou Oiki Haibagi, Chaitarol Kumbaba the Yauri. Tautingmang Amasung Mayamba, Yoimongmana, Manipur Turel Torokpada, Lilong Yobada, Phunal Telheiba Kova Amana, Aigilamni, Turel Tofade Haibadagi, Mayamba Yoimongmana, Nongchupanga Taikiduna Tokrabada, Manau Tautingmangna, Yamba Kaya Kuikrabage, Hangwada, Phunal Telheibana, Kuikrekum, Tautingmangna, Yamba Pangnaba, Tubat Samge Haibada, Phunal Telheibana, Iramni, Chatparoi Haiduna, Lan Shoknei Hai. Matamduda, Phunan Telheibagi Tenna, Tautingmang Kakai, Tautingmangi Koivi Linchang Toktuna, Ine Ingangangna, Tautai Hai. Adugi Mapam Adubu, Nganglo Koki Hai. Madudagi, Tautingmangna, Sing Adu Tubat Sambangamdana, Makaromda, Mayambagi Matung in a Chatki Haina, Chaitarul Kumbaba de Yauri. Adugumba, Tenda Hai Singba, Phunal Ningthou Telheibagi, Warini. Sina Chaobok side te lakwa adu sina rapti maning lekai adu Chaobok ITI lambi lakwa Phunal Ningthou Telheiba ten kapada aduki matik haiba Ningthou oirame Phunal sing asigi akoibagi Khul sing Chaobok Thiam Santrok urupna singbada Phunal sing gi singya asida Phunan Ningthou Telheibagi Khubam sing lei sing asigi khwaidagi maton chingthaktasu Phunan Ningthou Telheibagi Khubam oina nungjau amasu leiri Amasung Laisang Sulairi. Khuman Ningthouga, Phunan Ningthou Telheibagi, Wari Sulairi. Khuman Ningthou Amasung Phunan Ningthou Telheiba, Animak Pathau Kongnaduna, Marup Sanarambagi Wari Sulairi. Adubu, Marup Pana Oidunasu, Asoiba Amadagi Yaknaba Oiduna, Hatna Kibagi Wari Sulairi. Phunan Ningthou Telheiba, Tenda Adukimatik Haivana, Ten Tam Kiba Kudimak Pandavalete. Ten Tam Gadoriba Mishak Adu, Udrabasu, Lapna Lairabasu, Ten Tamduna Kapa Masung, Yaibi Matuai Loba Hai Haibagi, Wari Sule. Miamda, Video Asimakta the Uchariba Mapamasimak, Manipurgi, Thoubal Districti, Chaobok Taki Changsil Lagaleba, Khuman Haina Kangnaba, Mapam Amadan. Mapam Masida Horiba, Haino Pambising, Toydokna, Liraba Pambini. Yengbada, Toydok Handok Pamagul Leba, Pambi Oi. Upambi sing asina matam amada yan khrabasu laikhidrabasu video asina mutnaidana laihunaba thawaimaki mafam asi asuki matik manga lairammi haibadu khangnaba samjaba video ni miyamna mafam asibu chatpiningba yawrabasu Thoubal district ki Lilong usoi pokpidagi kabui jati na khundaduna laiba Chaobok Khul fawba changlaga manak tuda laire uchariba mafam asimaksu atopa amana Imphal More lambi dagi changba Lilong ITI taba lambi da changlaga ITI adumaka yamna naknana Khuman koba mafam asi leir Khuman Ningthouga Phunal Ningthou Telheibaga marup oirabasu yeknaba oinaduna hatna khibagi samlappa wari amatang panjarange ten kapada yamna haiba Phunan Ningthou Telheibagi ten ge haiba chang yangning manna Khuman Ningthou amadi Phunan Ningthou pathau anina nongmagi numit amada chakaunaduna chak chanaba matamda Khuman Ningthouna Phunan Ningthou Telheibagi ten gi chang yangning manna Khuman Ningthou gi sangai da lehoriba taloibu ngamlabadi hatlu haina hatnaba tensing nakhi wari watai sanaduna hat ama matungda saunarosi haiduna Ningthou anina yanar Khuman Ningthou amadi Phunan Ningthou Telheiba animakna saunaroi haina wayan naraba matung amasung karigumba hatpa ngamlabadi hayengi numitta sanchama pigani haina Phunan Ningthou Telheiba da hair akanma Ningthou anina pumnamak yanaraba matungda wasaknaduna Phunan Ningthou Telheibana Khuman Ningthou Telheibagi maran yaida lehoribi nganu rol thaba tombibu mafam madudagi ten tamduna kaple Kudak aduda Khuman masai konda lehoribi nganu rol thaba tombi amasung pibuk nunggi taibang phaujiba tha mapalgi angang nawa yauna hatkhi Khuman Ningthouna mayumda hankraba matung thawlok adu thangna Khuman Ningthou sawbana mamit ira chena asaw paraina henman khibana Phunan Ningthou Telheibabu phanaba lanmi tharakle Phunan Ningthou Telheibabu Khuman lanmina pharabada karigi wasak ngaktabano haina Phunan Ningthou Telheibana Khuman Ningthou da hanglabada wasak thugaribadi Phunal Ningthou Telheiba pathau nangni hairakhi ngamlabadi taloi khaktang hatlu hairaga pibuk nunggi taibang phaujiba angang nawa adusu hatlabanina Phunan Ningthou Telheiba nangna haikiba wa ngakchadabani hairaga khudak aduda Khuman Ningthouna Phunal Ningthou Telheibagi mangak kakhibagi wari lai Phunan Ningthou Telheibagi asiba haksang adu Thoubal turel torban da phumki phumphum adudagi tera pambi oina hauki tera pambi adugi manana turel gi ising da tarakpada turel manak tu da leiriba Khuman salai gi mi singna
turel adugi ising thaklubada siba naba thokki sidragana ising thakluriba mioi sing adugi maya kenbagi wari leire khun taba ngamdraduna mafam adu tharok lamlaga mayang imphal maikai tamna chatkiduna mayang imphal da Khuman Ningthouna konung saduna leiba hokki wari asida exploring Manipurna sitha nanda hoba natraga marakta henjin khiba yaurabasu miyam punamakna ngakpigani pumnamakpo thaguchari